Wat ass e Kannerbüro? Wat ass e Kannerbüro? E Kannerbüro ass hei zu Wolz eng Plaz, wou Kanner ënnerstëtzt, fir datt d'Kanner hir Meenung kënne soen an datt déi Grouss déi Meenung och héieren an och kucken, datt déi Meenung och eescht geholl gëtt. Dat heescht net, datt ëmmer alles gemaach gëtt, wat d'Kanner gären hätten, mee datt een sech awer richteg domadder ausernanersetzt an de Kanner erkläert, wat geet, firwat et vläicht net alles geet an och, datt et mol ënnerschiddlech Meenunge gëtt tëscht de Kanner. Dat ass och interessant, datt d'Kanner dat mol selwer gesinn. Firwat ass de Kannerbüro wichteg? Ma e Kannerbüro ass wichteg, fir datt d'Interessien an d'Meenunge vun de Kanner vun den Erwuessene gehéiert ginn. Dofir ass dee wichteg. Ech sinn d'Lara an ech sinn hei am zéngte Gebuertsdag vum Kannerbüro. An wann der wëllt, kënnt der mat mir eropgoen, fir ze kucken, wéi si de Kuch schneiden. De Kannerbüro ass einfach mega wichteg, well et drëms geet, dass d'Kanner do kënnen partizipativ Projete maachen. Dat heescht, si kënne matschwätzen, mat Entscheedungen treffen iwwer Saachen, déi si betreffen hei an der Gemeng Wolz. An dann awer och elo geschwënn am ganze Land kënnen se dat da maachen, wa se dann an de Kannermusée kommen. Ech mengen, dass de Kannerbüro wichteg ass, fir dass Kanner léieren a verstinn, dass si net nëmmen ee passiven Deel vun der Gesellschaft sinn a vun eiser Gemeinschaft, mee dass si am Fong een aktiven Deel sinn. Dat heescht, dass d'Kanner net nëmmen do sinn, fir an d'Schoul ze goen a fir aner Saachen ze maachen, mee dass d'Kanner och aktiv matgestalte kënnen a selwer entscheede kënnen, wéi hiren Alldag ausgesäit. De Kannerbüro, dat ass eng onwahrscheinlech flott Saach, well dat eppes ass, wat hei zu Wolz unique ass quasi. Dat heescht, et gëtt nit vill aner Plazen, wou de Kannerbüro dat ass, wat en hei zu Wolz ass, dat déi ebe Pionéier waren, dat si eng Saach gemeet hunn, wat fir d'Kanner ganz wichteg ass. Dat heescht, hei huet d'Kanner eppes kritt, wat se soss op kengen anere Plaze kréien. Firwat ass se wichteg? Ganz kloer, well en de partizipative Gedanken, dat heescht, datt deen Eenzelen duerf matschaffen, d'Kand sougutt, ob dat en klengt Kand ass, en Kand, wat am sechste Schouljoer ass oder herno am Lycée ass, e Jugendlechen, kënne matschaffen an et fäerdeg bréngen, de Kanner och an de Jugendlechen d'Angscht ze hollen, datt se ëmmer soen, jo d'Politik decidéiert jo alles. Nee, hei wollte mer weisen, datt wann ee sech abréngt an ee Projet, dann kann een och dat selwer ëmsëtzen. Kannerbüro ass wichteg, well heen mat de Kanner schafft an net just fir d'Kanner an sech da fir Froen interesséiert, déi och d'Kanner interesséiert. A souwäit ech weess, ginn ëmmer d'Kanner gefrot, wat se interesséiert an da ginn déi Saache gemaach, déi d'Kanner eigentlech wëlle gäre maachen. Net dat, wat déi Grouss mengen, wat wichteg ass. Wéini ass de Kannerbüro erfonnt ginn? Ech mengen, dat wor op einer Rees, wou mir e Kannerbüro zu Basel gesinn hunn, dat ass an der Schwäiz. Und das war immens flott und da haben wir uns geduecht, das wär auch schön, wann dat hei ist, hei wär. An mein Mädchen war damals so alt wie du ungefähr und da haben wir gedacht, der, der wird das auch Spaß machen und so haben wir begonnen, das Kannerbüro irgendwie zu, zu developieren und dat war immens Freed zu gesinn, dass et gewuess ass. Ech weess net, dat ass scho ganz laang här, well e war schonn erfonnt an anere Länner, hei an Europa, dee gëtt et scho ganz, ganz laang. Mee hei zu Lëtzebuerg gouf e, mengen ech, sou iergendwou ëm 2009, 10 erfonnt an dann 2012 opgemaach. A ween huet Also gefrot fir een Kannermusée hei zu Wolz ze maachen. Dat war den Herbert Maly. Den Herbert ass mat der Idee komm, dat war 2009 huet hie mat der Idee ugefaangen vun engem Kannermusée ze schwätzen a wou hien och gesot huet, d'Idee mat aus Éisträich an aus der Schwäiz bruecht huet. An hien ass deen, dee déi Idee dunn 2009 mat op Lëtzebuerg bruet huet an déi och probéiert huet hei dann ëmzesetzen an och e laangen Otem hat, fir bis haut dat z'erreechen, wat elo geschitt. Moien, ech sinn hei grad bei dem Kannermusée säin Plang. Kommt der dat vum Noe méi kucken. Sidd Dir frou, dass hei e Kannermusée gëtt? Jo, ech sinn immens frou, dass e Kannermusée kënnt. Ech fannen, dass esou e Musée gëtt et hei einfach nach net zu Lëtzebuerg. An et ass wichteg, dass d'Kanner esou eng Plaz kréien, wou se ebe kënne matschwätzen a wou et eng Ausstellung gëtt, déi fir si och ass, an dass se Loscht kréien am Fong a frou sinn, fir kënnen do nei Saachen ze entdecken. Ech sinn mega frou dass et e Kannermusée gëtt. Ech wollt ëmmer an engem Musée schaffen an ech hätt net geduecht dass ech géing esou eng cool Plaz fanne wéi e Kannermusée. Jo ech sinn immens frou dass et e Kannermusée gëtt oder kënnt, well dat déi Idee vum Kannerbüro nach méi wäit bréngt an doduerch Kanner nach méi un der Gesellschaft kënnen deelhuelen. Huet de Kannerbüro ee Kaddo fir de Gebuertsdag kritt? Hien huet eng Unerkennung kritt. Kuck mol, wien haut war, den de Minister Meisch war hei an de Chamberspresident, dat ass den éischte Mann am Land, dee war hei. An déi hu jo dann och gewisen, wéi wäertvoll Är Aarbecht ass, wéi se Är Aarbecht wäertschätzen. Dat ass dat Éischt, wat ech wëll soen. An ech mengen och, wat wichteg ass, wat een nik soll vergeessen, datt de Kannerbüro, doduerch datt e lo an de Kannermusée mat erakënnt, u sech nach eng Kéier gehowe gëtt, datt mer elo net méi eleng nëmme fir Wolz plangen an duerfe plangen, mee fir d'Regioun, fir d'ganzt Land kënnen Kompetenzen entwéckelen oder, wéi gesot, ee Labo eben, e Kompetenzlabo, do probéiert ee jo Saachen, gi se oder gi se nik. A wa se da ginn, da brauch een d'Rad net méi nei ze erfannen an den aneren 100 Gemengen oder 101 Gemeng. Déi et der nach ginn. Moien, ech sinn hei bei der Wollek, déi en Deel vum Kannermusée ass. Ech sinn hei bei enger klenger Ausstellung, wou s du deng Geschicht kanns erfannen mat deene Formen, déi s du hei gesäis.